Makatawanan nga gayan ayat talando. Kaano ay ti planom apanagkalay sata? Apay ador nung maun. Anya nga iti kayat mo asawan? Naggudwata amin na magastos, Ti planaok, agbalay tapay ko mga umuna, sagbay ngagkasarta. Aggudwata manan iti magastos, Ay, di mo mat ngamin ibagbaga kas ta ti planom. Kano di ka magdamdaman? Marigata na ka nga agurno. No dituyak lang Pilipinas ngagtrabaho. Saan mat nga rod adakil ti sweldo? Masapula sa ganaan ta, ti masabayan. Tapno saan ta nga agrigat? Diyak kaya ti maipada kadagiti naasawaan dita nga arig na lawan ipakardan kadagiti naada nga po itirigat ti panagbiag. Ala, sumuro taklat nga rudan ka ni Jubel. Ibagbaga na kanyak nga agabrod kami. Ngam lumabalin, diyak ko makayat ti umadayo. Nagkapoy kan? Tadi ka pala nagwang. Wang ko na maon. Kinay, nodakan ton ijay. Agipaw ikakininanang mo iti pagpatakder tayo iti balita. Sana balita, gudwata mo iti gastaws. Sa bagay, mayat matkit din day ta kapanunutam. No kasta, nagbaliw ti desisyon mo. Ay, wan gayam, jakmat ngamin amo akas jay gayam ti plano ni Lando. Apay, anyat plano na aya? Agudwa kami kano iti amin agastos. Ti kayat na, agi patakder kami pa iti balay may sakbay ngagkasar kami. May mayat matlaan ti kasta. Kan, saan na kanton nga isi-isian? Tada share mo iti magastos yu iti balayaw. Isu nga rod mat day ta tinapanunot ko. Isu akinayat kun at isumurot kan ka. Agkuyog tangarudan nga agipag na iti papeles ta. Agabrod gamot gaya ban anak ko. Diyak mo nga gilaklakad kan iti papeles mo. Wan nanang, taplano mi kanilando ti agpatakder nga umuna iti balay may sakbay nga agkasar kami. Ay kat, nagsaya atin ngay no kasta. Da kayon to ti pagpawitak iti kwarta nanang. Kat da kayon to ti makaammo makisao kanilando. Kitaan nyo tadyak kayat ti malugi. Masapul apatas ti magastos. Ay kat, isu anak ko. Agpakada akon Lando, inton rabiin ti flight me. Ay kay, saysayatan maron, Trabaho ti papanamijay. Ang mga manuiso ka anak tunod da ka jayay. Anya mo day tanga ibagbagamon. Isu nga rod anagabrodak, tapno makay patakder tay ti balay ta. Nasayata nga ron no kusta. Kahit ako matikanayon na panunutay, madakan to jayay. Uray si kamat Ang mga no si kamat ti makabirok iti sabali. Sika nga ro, ti kinatulag ka. Alang nga agbiro ka manan iti sabali akatulag ka. Nagrigat ti trabaho tayo. Kanayon ang mabanog ti tao. Katanusan ta Sana bali, tadakkel ti sweldo. No sadi, no laditan ti pangibabaunan dagiti amo tayo apagdalusan tayo. Mayat kit di tagkukuyog tayo ang mapanagdalos. Gan agkukuyog tayon tumanan nga agawin. Sa bagay mo't kit di Kat, kumusta ngay? Narugyanan an ipatakder ti balayo? Wen kano, rinugyandan. Ay kat nasayaat nga rud No makapagkasar kayon kanilan daw, agsubli ka kadipay dito abroad? Saanan? Umanay mat siguro ti 2 taon ko dito tapno makabalay kan makapagkasar kami. Uray siya. Lepasak lang ti kontratak not dito Agawid akton. Kahit anya ngay nanang, sanak ba't lang nga nalugi? Kitaan nyo tama nga no sasauran nakmatan nilan daw. Ay, saan, anak ko? Naghuyog kami agimatang iti materyales. Kendwa kami anak isaw iti karpintero amang trabaho iti balayo. Nasayat mo't nga ron no kasta nanang. Agi paw itak pa iti paggatang yo iti baka ken kaldeng. Imbag to lang asang petak. Paadwak to. Tadyak kayatan ti agsubli dito Naikat,
Adakan ka dayta, anak ko. Dandanin malpas ti balayaw ka ni Ria. Uwan, tatang. Kahit kano ngay kanaw ti panagawid na may. Into malpas ti kontrata na, Kahit agkalay sa kayong taon. Kaya una, tatang. Awan to ti problema, may damo balay, may. Maya mangagpay sa tinapanunot jaw. Ti agipatak dari ti balayaw. Siya lang, tinagpanunot. Kastaya. Kawan mo, tatang. Karumbang lang, ang agudwa kami amin itigas taos. Kahit naimbag mamay ta imanugo mo ni Ria. Apay katasaan ng ngay. Hindi siya tinangasawa iti day dinanang mau. Siya amin tinaggastaos. Agbirok pa'y ka nagiti dadakal na iti sabong Idi dayta, Sa nga oso rata sab-usabong itang. Nalpasan ti balay dalando kon Ria, abalayan. Ay wen nga raw abalayan. Ti isa sang putlaang ni Rhea ti maururay. Imbag di atay manugo ti anak mo nga agod, wada iti amin na magastaos. Wen tapara mutlaang kadakwada dayta. Naimbag ka nilan daw. Tauray saanin nga agabroad, tadamot ti jeep na pagsapulan na. Ay, way nabalayan. Kain naimpod ti anak kao. Saan agasta daor? Ay, kasta abalayan. Ay, nakuripot na dyan nga anak kao. Ay, isugaya nga daornong na, abalayan. Excited akon nga gawid, Jubel. Mailiw akon kaninanang kaniti kayan ayat ko. Uray syakmut Ay, kailiw kon ti pamilyak. Sana kon nga agsublay. Adamot ton urnong ko apang rugyak iti basit to ang negosyo. Ay, uray syakmat. Ay, makainanata matlangan. Saanan akaslak kayod kalabaw ta? Ay, wen nga rod Anya ngay. Magustuhan mo ladhata balay ta. Ay, wen nagbanugan ta day tabalay. Iso ang magustok nga ron. Kasano ngay? Tulagan ta ti kasartan. Wen uray simple lang akasar. Ta saan tan nga gastos iti dakkel. Nagrigat ti agbirok iti kwarta. Wen dagiti latan asidag akakabagyan ti maaways. Ken dagiti kakaruba. Ket dumanon kayo nga rodan tapno matulagan ti kasarta. Kablawan kayo anak. Sa pala kumaata na ragsak to ti panagden na yung agasawa. Agyaman kami tatang. Kablaawan kayo, anak ko. Kat sapay kumata saan kayo nga agap-apa. No adasaan nyo apag kinaawatan, pagtungtungan nyo itinasayaat. Saan kayo nga agsinsinong ba? Wananang, katagyaman kami Congratulations, friend! Oh! Imbag man ta nakaumay ka, Jubel. Aywan, isugayam ti asawak ni Lando. Ay, Lando. Iso ti kadwak ija abroad. Ay, kastaya? Ay, maragsa ka nakamakamamukhang ka, Jubail. Ay, kasta akmot Kat, congrats kada kayo adwa. Ay na, nakaragragsak ti umuna arabiita kasagasawa. Uray syakmat, Lando. Nagmayat gayam tirik na ti adabukod na pagtaengan. Wala, nang rona ka agpada nagrigatan taday ti abalay. Sapay la kumaa, tawan agbalin aparikot ta kasagasawa. No saan ka nga garambit iti parikot ta, awan ati agbalin na parikap. Uray si kamat Nawadwad mo basi tinapasadak ita Ado nga minti pasahiraos, kin nagsasarunot ti arkilak. Agkat nasaya manungay mati na pasadaam lakay. Ay, para kanya laday kaya na. Ikabil ko pala dito money bag kao. Aywan, naibus gaya mo ti pang kusina tayo, Lando. Ay kain kanto gumatang abakit. Si Kated dawayana. Iso nga sam tagpalingkay. Malatain naman nagsawar. Nang duda kong kahit. Apay nga tangay. Di mat itad kanyak nilan do dagiti masapsapulan na iti ipaspasada na jeep. Siyak mat nga ro ti gasgastos iti amin nakasapulan dito'y balay.
Imbaglakit din tada urnong ko. Kan ado ti taraken ko ababoy, baka, kas kadakal ding. Ay na, talaga ako ripot mo't ti asawa. Oy, Jubel! Si kamat gayam ti masabat ko. Kumusta kan? Okay, aklang mat. Imbag mat ta nasabat ka. Ay na, awisan ka inton agkalay sa aak. Talaga? Agkasarkan? Wun. Apay, saan ka di anak kapapate? Ay, nakapatakder kayo kadimatan iti balayo? Wun, friend. Kat, nagudwan nyo kadimat ti magastos iti panagkasaryo? Ay, saan? Naglaingan nga'y. Iso ti lalaki. Iso amin at aggastos. Kan, adabalay nan, friend. Ay na, nagswerte kamatan, friend. Siyakat, gudwa kami kanilando iti amin agastos. Ay na, naswertsak laang mat ate at mabalin na, friend. Ti ko namkit di, friend. Talaga nga imot ti asawa. Agdalusak man kit di ti sirok ti kama. Nabayagan na jak nagdaldalos. Sigurado ang natapo ko. Ay, idandan ko pailaang to'y kama. Ha? Aday ta, nawaya akon amang walis iti igid kan iti sirok ti kama. Ne, anya ngay dahi ti kasla na balkot iti lupot. Kita man, na, alkansya dahi to'y Ay, lukatakman dahi to'y. Apay pinakibiyang metel kan siya. Sakla ti mabalin na mga alay ti karga dayay. Kasano, kat manipod nagdan nata, awan mat itad mo kanyak akwarta. Siyak mat amin ti aggasgastos. Imbagpaykit di dya asawa ti gayem ko, taiso amin ti aggastos di dya balayda. Pati pa nagkasarda, gastos amin ti asawa na. Imbagam ko makanyak Saan nakasta? Basta mo ilatatakawa mo ti karga ti alkansyak. No, adda panunot mo, saanan anaskin nga ibagak. Rumbang lang nga itad mo kanyak ti mapaspasadam at asawa na nga rudan. Naglalay nga mga imoy. Siyak tagtrabaho, itag ko kang katima gadak. Kadun ta asawa na nga rudan. Nagtrabaho ka mo tapno da kwartam. Hala, yag mo titinakaw mo akarga ti alkansyak. Awanan, nagastos kon. Inggatang ko iti linamot ta. Awang ka babain mo. Urnong ko dayay. Isublim no kaya mo anasaya ka kanya, nay. Awanan ko naklang arudan. Uragan ano ka, nagastusan. Kano danda ni 100 ki amin dayay. Nagastos mo amay. Awan nga rudan, nagastos kon. Paray, di magagatang ka iti baka. Uwan paray. Apay, adlalakom. Huwag ko ma. Ala, umay kung tukitaan paray. Inukod kun angay niyag dito'y balay mau. Ada di tarubayan niyaw. Impagugkaw. Anya? Sige. Kitain taman nga ron. Tano ag kinaawatan ta iti presyaw. Gataan nga kaun. Apay ngay nanang, awan matan dya may sa abakak. Anya baka? Tay kadakalan abakak, nanang. Kano inukod mat nilan daw itay agsapa. Anya? Nangyapanan na ngay? Jak mat dinamagan Kunak ano amaw. Ay, saan nanang? Diyak amo nga inukod na. Ay kahit mapan mo damagan iti asawam Sa dino tinangyapan am iti bakak. Kuna ni nanang nga inukod mo. Inlakaw. Nagpuskol mo ti ropa man ang ilako. Kano saan mo nagbambanugan day dya baka? Nakwits ta na. Inalam ti karga ti alkansyak. Di mo mo nagbanugan. Ay na, awan sir-bim nga asawa. Imot ka. Agsinatan? Kaya wala. Tangay si kamit ti mga yat na mangisina kanya. Pumanaw ka ti balayay. Itad mo nga ro dati nagastos ko iti daytoy abalay. Awang kwarta ka maitagkaw. Anya? Apay tawan na luto amakan. Katagluto ka matay ti kanam. Anya? Manipod ita, agkanya-kanyatan. Awan pinakibiyangan nun, Lando. Anya? No saan ka makaanos? Sikat ti pumanaw dito'y balay. Di nak mapapanaw dito'y, tadagastos ko dito'y. Naggudwaan ta ti gastos dito'y.
Wala. No ko na mga wampin na kibiyangan. Di awan. Unay matigas-gasat mo anak yung asawa. Imbaglakit din Tasana kasta tinaki asawaak. Saan na abibiyangan ti sweldok? Isu amin ti aggastos iti kasapulan mi iti unag ti balay. Aya, imbag ka pa'y. Siyak nga'y, awan pulos itad na asapul na. Di mo pa'y lasinaan. Kaya't ko asinaan Ngam di na mat itad tinagastos ko nang ipatakder iti balay. Awan kanok kwarta na. Di, si kanti mangitid itinagastos na ijay balayo, tapapanawo mo. Nawan mga kwartak nga itad ko. Dahil tala ang atirigat na, Rhea. Apay nga, di ka naglaba. O, may sukon. Na, naglaing kan. San ayang agkanya-kanyatan? Laba am tibadom, talabak mo tibadok. Ha? Kasta ti kaya mau. Ay katwan total makasarili ka mo laang. Sige Tangay kasta kaya mau. Agbiro kak iti parulutaw. Para laba iti kawas kao. Yawi ko to yun Ay kat makaamu ka lang daw. Aramidam takay kayat mo. Imot. Awisan ka kumama pamangan Aileen. Tapno da magkasango ka mangan. Ay wala manong. Day talagayam. Ay, mabalintag damag. Ha? Anya day tangay manong. Balasan ka pa ay. Kuwamot. Apay aya. Amangan no mabali na nga agaharam kang ka. Amang manod asawam. Andang hindi ka magkinaawatan. Iswa nagsina ka may. Ay, kastaya. Kuwain, intang rob mga anay. Mabibisina ron. Ay, nanabasugak unay. Talaga na imas tiluto na dito'y apanganan. Kanayon ka kadi amangan dito, manong. Kuwain, manipod din na ilutuan ti asawa. Dito yakon ruwar amang mangan. Talaga nga ron na saan kayo nga kinawatan? Ano, saan nakapayin nga ilutuan? Huwag nga rod ading kaw. Ay, ala. Iyag mo ti bayad tikinan mo, tagbayad tan. Ha? Anya di ko na, manong. Kuna, ti bayad tikinan mo, ta mapana agbayad ay. Sika nangawis kanyak nga umay mangan. Itapagbayadan nak. Karumbang lang takinan mo nga rod. Apay, sakit ti agbayad ay. No di na kumay nayaban, jak kumay mimay. Kuripot ka magayam. Ay, makamukang agbayad. Di na kumay nayaban no pagbayadan nak mo lang. Imbagam kumaakikibigayam, tapno saan na kasi murot kan ka. Marwam kayo mo ta babae. Mahilig kay iti libre. Ha! Aglamin ang matay. Ay, agurigura matay. Sa dino nga itinapanan ni Rhea. Ay na, nagriga magayam tag may sa niyam. Sabay maulawa mo na tumadarag. Ay nasabay la ko mata sumang po ni Rian. Ay. Sa dino naggapuam ngay. Di boyfriend ko Anya, apay ang daboy primaw. Kat adamat JF mon saan? Ay, saan ko pa yung may girlfriend ni Aileen? Ngam ararmam. Wine. Oh, matlagayam. Kan nagtulag tangag kanya-kanyatan saan ka de? Ay, pangasim. Tapag saritaan ta ko may tinasaya at ti amain. Saan nga asawa ti pangibilbilangam kanyak lando? Ay, kwa, di ka pa'y makiboy-boyfriend ta or nosan ta ti aming kadata. Apay anak kaida ka dita kat imalaldawan? Aguri-gura nga rod. Diyak pa'y nakatumariti agas. Tamaulaw ka bumangaw. Ang mga numabalit nga igatangan nakitiagas ka. At iti paggatang mau. Ang mga numabalit nga ilutuan nakiti kanag. At iti paggatang mo na 500. Bagim data suklinan. No kasta ko maakanayon, amang ted ka iti kwarta, di nagmayat lang daw. Itatanay baga na ka. Agsarita ta ko may tinasaya, Tria. Inyat pagsaritaan ta. Sinam ko man ti bagbaga maboy primaw.
Awan boyfriend ko. Kung kunaklaang dayjay. Ada nga min na idanon kanyak. Nga da ka no babae akadwam anakan iti restaurant. Awan da dyan babae. Awan lata ti makaartap kang kabakit. Kahit ama pukaw ko ti kaskeng ka? Ay, wen ngam di mo mataramidan ti pagrebeng am kas asawa. Ay, pa, manipot ita. Itad ko amin na magudakaw. Makamu ka na mangi budget o na mangi dulain. Basta saan tang agsina. I love you, Ria. Asawa. I love you, matlando. Kat agyaman ata nakapanunot ka matlaangan. Ala, ang nga katasubuan ka, Elizabeth, mahal. Sige, mahal. Ay, nagbayat na talaga ti panagnangangam. Uy, Uncle! Ala ka! Adda chicks mo? Si Mirina, apay nga da ka ditoy. Ala ka! Ipulong ka ni Auntie, Uncle. Ay, di ka gararamin, si Mirina. Apay nga da ka ditoy a lugar. Ay, umay kami kumaag-beach kadagiti barkadak dito a lugar, Uncle. Umaya kumaag-take out iti kanon mingam nakita kayo. Ala kayo, Uncle. Dagdagaray si Mirina. At iti sang aribaw. Mangnayon mo iti igatang mo iti kananyaw. Ha? Ay, ala, thank you nga ron, Uncle. Basta kaamam tangiwat mo, wife. Saan at ilalawlawatan? No anya tinakitam. Para kin kalaang nalawag. Wan, Uncle Isidro. Nalawag. No kasta. Taga ijay a lugar di chicks mo, Uncle. Saan? Ngam ijay la tinagditan may. Tapno sigurado nga awan makakita ka na kamay. Ang jak ni namnama ti pan nakakitam ka na kamay kanakan. Ala? Nabayag ka din na chicks mo day dyan, Uncle? Saan pa'y mo tunay? Makatawan laay. Kaubingan naman. Kan kalaplapsatan na. Kasi siyempre mang chiksak, bakit pa? Tayo mo't kalaslasbangan nan Angam kasanungay no maman ante. Ay, sigurado nga ako nga day chay. Kan amangan no gamdun naman ang titumpak ijirang tay. Ay, gusto nga minti naramid na idi nag-chicks kayo idi ka. Basta di mo ibagbaga. Si kamot lati makaamoy ti amin, si Brina. Isa di mo ibagbagawan. Uray anyat mapaspasamak. Awan pang ibagbagaam iti nakitam. Wala, Uncle. Iso nga iti sabali a lugar ti papananmikan ni Elizabeth. Tapno sigurado nga awan makakita ka na kamay. Di, adun a lugar ti napasyeryo, Uncle. Ikuyog daktumang mga ron. Agtsapiro na. Ay, kat mabalin lata ka anakan. Basta awan aramidem Awan, Uncle. Bakantiya ka kanayon. Di oray daw nga agtsapiro na ka mabalain. Apay, di ka nagtrab-trabaho Sana, Uncle. Nagapa kami ijabus ko. Parigatan na kada taon. Baon na baon. Awang pa'y inanak. Uray ko manunayunan na tiswildok ng masamag. Makapasuron. Iso nagikata ko na. Alang araw. No maawat ko manuntay pensyon ka. Agpasyar tayon to atalaw kada Elizabeth. Itay kapay lapal paliiwan ni Sidraw. Sumanagaysay ka di tasango ti sarmeng. Apay narigat sa gaysayan day tataltalo abuk mau. Taltalo nga mat. Grabe ka mat. Medyo adopay matibuok ko Agsugsugargar nga raw. Apay, adamanan pagpapagwapwam si Kay Sidraw. Awan, si kalang man ti pagpapagwapwak. Asino kumapay nga Ay, nagkarika kanya, kadimon ulitan ti inaramid mo. Ay, tandaan am dagiti imbagakken Kay Sidraw. Mapanak manan ijarang tay no pasakitan nak. Ammomon ti mapasamak no mapanak ijay. Ay na, di ka kadi agad atap tawan babaik bakit.
Masikuranak lang amin dito buok kao. Kat, papanam nga rod manan. Inak irwar tay pensyon kao ta adaman gatangag. Aguyog tan, rumwarak mo tay nakmat agirwar iti pensyon ko. Ha? Agam ada pa sa bali apapanak no mairwar ko ti pensyon kao bineng. Ag sinatanton ta mga no mabayaganak iti papanak. Ay ka sumurotakkan ka Anya? Ala, inton bigat kaya mo na rumwarak. Si manutak mo nagdagang ti rumwar. Na, di naksamot kaya takakuyog Isidro. Saan? Si madutak laang tanay nagpudot mo time. Sa paagtulat rumwaran inton bigat. Sige, inton bigata mga roda na rumwar. Anya? Darasem si Berina, tamangan no sinurot nak ni antay mapantahan. Sige, Uncle. Kano'y tayak pa lamang urure kada kayo? Agbalon kay ti pagsukatam, ta resort jay papanantayaw ka ni Elizabeth. Ay, sige, Uncle. Mabitla ang ngaroon natin ang mga alay tibadaw. Nay, papanan nyo nga agulitag, Manong Isidro. Ay, income lag pasyar ka ba guys? Ta maburboring ka na ti anak mo. Iso nga ipasyar ko man. Na, imbagman. Day talag paspasyar, ter aramidin yaw Manong. Kani manang biningay, tiyo ikuyog. Jakon inaways, ta di namat lakayat. Masadaw nga agbiyahe na jay. Liuna, no umay dito ni ipagmaw kat damaganak. Ibagam adinak nakitkita wan. Ay, apay amasapol nga ilumungam ngay ni manang binay. Basta, di kan agdamag ka ba guys. Severina, darsam Unang ka, lumayan. Nala, mapantay nga rodan. Adayo alugar dito yun, Uncle. Wayne, tapno sigurado nga awan makakita kada tayo dito nga am mo tayo. Isidro, mahal. Kaya't kunti agdigo. Sige, mahal. Umunakan, taso maruno kami no madamdama. Isimpami pa nagiti balon tayo. Okay, mahal. Uncle, amo nakadi nga ada asawa yaw? Wano, imbagayo man ang abalo kayo. Amuna nga da asawa ka nakan. Ayos ka no matlatakin ko na. Labnak ka no latta. Sigurado ati pensyon nyo ti kinayat na kada kayo niya, Uncle. Orayan niya ditan na. Tinapatag, naragsak kami adwa. Siguro, kanayon nyo nga ikaniti kwarta na, Uncle. Ay, normal lang na ita. Tano, biyaket nga raw. Tunggal agpensyonak. Ibingayak mo't adago sa initi kwartana. Kat, imbagaan mo saan amadlaw ni anting ada pang pangtadan nyo iti kwartayo? Saan Ta kanya-kanya kami mo't iti kwarta. Adamot pensyon na. Jak mo't pakibibiyangan ti pensyon na. Isa di na mo't nga rod pakibiyangan ti pensyon ka. Aya? Nala, ingkay kadwaunan ni Elizabeth ngaglangoy ta siya kung tagisimpa dito, Uncle. Alaman nga rod ka anakan. Tanay, di na mo taglangoy na jay. Amangan kit din umalmas. Mahal, kasanon ngay no maduktalan ni bakit mo ti may papan kanya. O mga no panawan nakto. Saan? Apay ko mga aramidek ti kastakot ay ayatan ka. Siyempre, si katipilyag no pagpilyin naktaw. Promise mo, ha? Wayne, basta ikaray madinak to isuksukat iti oreasinaw, ha? Promise ko dayta, Isidro, my love. Aywan, nagpensyon kan? Ay, Wayne, manaw ti ka sa pulam. Nayunam ko maiti 2,000 ti allowance ko nga itid mo. Tangimi na mo't amin no nagagatangan. Awan problema iti dayta, hanay, my love. Amin akid daw mau, ipaay kao. Ang yaman, nak. Talaga anak kasing-singpet ka kanya. Saan ka naimot? I love you, Isidro.
Si Berina, nakailad ka man ay. Apay, awan ara pa ap mo itibiyag. Kastamlat ta akanayon ay. Agida, mangan, agbuya lati aramidum dito'y balay. Awan maramid nanang. May mayat matikastuyan angam tin nakagbulbulakbul nagbisbisyo dita. Ti kayat ko asawen, apay, awanen planong agsapol iti trabahom. Masadutak pa yung agtrabaho nanang. Sana balit na dama kwartak. Pangalalaam iti kwarta. Ni Uncle Isidro Kanayon na nga ikan. Kano dumawat akiti kwarta kan kwa na di nak mabali na pagkudkudan day jay. Kanayon ti iruruwaryo ka ni Uncle mo. Mapapanan nyo ka deya talaga. Agpaspasyar kami lang, nanang. Kanadanadlaw ko ka ni Uncle mo. Kasla ti marakay. Nalaing mutang na mangurnos iti bagina. Kasigod mo takas jay na. Saan? Talaang manan. Idi awan chicks na, kasla awan pakibiyangan na iti bagina. Awan now, adaman chicks na. Tila ibagbagayo mag. Saan man natilat atapan nyo? Kabsat nyo pag-atapan nyo iti made. Nalaala, sapay kumangaraw, kadinan ulitan ti inararamid na iti kalabas. Nay, Severina, sumra ka sana nang kalta, agdardarasak. Pumanawak mo ilaang. Umayak lang kumadumawat iti kwartayaw. Ha? Kwarta? Mano kumaaya ka anakan? Amok nga na nagpensyon kayo ng kal. Iso nga ikandak man iti oray sa nga ribo laang. Anya? Nagdakkelan na ita dawatam. Anya na ita, dawatam mo no otangam? Ni Uncle mo, dawata ka. Perigatan nyo, ayat imang taniti kastagatad kanyak. Kwa? Sapay, adda pangigatangak iti kwartak. Adda ka din na antibineng, Uncle? Apay ni antay. Adda jisilid na. Di nakamudlay ka niti kwarta na dyan. Taamumad nga daim-imot na. Sana kang agdawat iti kwarta kan kwa ng Uncle. Adala ko maipulong ko. Ha? Ipulong mo nga? Adaman ipulong ko nga agbababae. Tangiwat mo. Tila lawlawatam. Di nakrabakan iti kasta si Berina. Ikandak nga rin iti kwarta Tapno sa anak nga agipulong kun antay. Nay, laglagi pa nyo Ado ti karga to'y cellphone ko aladawan nyo kun ni Elizabeth. Jaski kamad akanakan. Ala, mapitla nga rin nak mga alay kwarta. Kan manipod itangkal, tunggal agpensyon kayaw. Ilasinan da kadagos iti kwarta ko na. Saan laan ni Elizabeth tikikan nyo? Ikandak mo ta. Tano saan? Delikado kayo kanantay. Anya. Ibingayan nakmat nga rin iti malikliksab mo ko ni Uncle mo sweetheart. Ha? Anya sweetheart nga ibagbagam mo? Aklunan na kami na tap nag-sweetheartan. Ang mga nuluklukon na klaang Rudy. Saan? Apay kumalukwak ti babae anak kainlabak iti kastaunay ngay. I love you, Severina. Amok to malaluklukon na klaang. Saan? Promise. No kayat mo, ikasar ka ninton bigat. Wala na, aklunan na kon. Uwan ko na mo, tadatan. Dagulit ka talaga. Alaman lang, uwanan. Oh, thank you, Severina. Ala, agdate ta nga rin. Ang sikapal at isagot wine. Bumawi ak inton sumarunaw. Apay, pangalalaam iti kwartam sika, Severina. Kanayon nga adda kwartam kaawam mo trabaho. Kat, apay, dagitilad na trabaho na ayat adda kwarta na. No nalaing kang agdiskarte, uray jablis ka makakwarta ka na nang. Agtaktakaw kan sa mutin na nakaw. Saan mo ta? Ikikanak lang na ang Isidro iti kwartak tunggal agpensyon. Apay kumanga ikan na ka. Apay, adaya impadulin mo kenkwana. Awan, ada ngamin igam ko asikreto nanang. Isa masapula sustentuan nakmut. Sekreto nga? Ay, di yung ibagbaga ka na antibining dito
Adda ngamin ubing kan napintas at chicks ni Uncle. Anya, nakaamuam. Ay, di ka agararamid iti sarita, sika, Sibirina. Agpaiso nga ro di pagpagak. Kan namin adon na nagtsapirunak kadakwada. Anya, Binilin na kajak kano ipagbagay ti orasino. Tapno sana maamuan na ante. Ngam di yung siguro ibaga. Kat tapno jak ibulgar ti palimod da. Masapul nga itid na tanyaman akidawak kan kwa na. Nagalas ti kasta nga aramidam, Sibirina. Pananggun daway ti kasta. Amaw amade ti aramidon jay ulitugmaw kanunungam. Pagkwartaam pay. Ay kat talaga kasta. Ikan nantupay ti kwarta ti saan nakapkapin ano. Siyak tula kita kaan na kanan ti saan. Ay isa na mabalin na di nakikan ananang. Manong Isidro! Dumagas ka kadipay! Apahilyo na. Anday bagam? Agsarita taman biit manong. Adda ngamin na amwakan ni Sibirina. Pudno ka day, nga adda babae mo. Naglukumat na dya babaeng. Apay, anya timbagbaga na kan kaya. Patsimot na dya. Awan ka day. Ulbod na dya nga anak mo. Agar aramay iti istorya. Nakitak dagiti ladawan nyo iti babae manong. Ay, pangaasay. Sardengamon ti kasta nga aramidam. Apay, di ka nadidigra, idi dandan ni timpuak ijerang tay ti asawam, idi nagbabae ka iday. Siyempre, nadidigraak. Iso nga ro da kasta unay panangilimod ka iti may papankan ni Elizabeth. Nanay, di mo ibagbaga ka ni ipag mo, alyo na. Tano agaramid iti saan anasaya at dahil basol mau. Ikan ka iti gundaway mau amangilintag iti kamalem manaw, ha? Ngam, no natangken latta ti ulaw, mapilitanak amangibagaken ni ipag iti kasta nga aramida. Anya, ay sana. Bayam, tano agpinsyonak, ikang kantumat iti kwartam. Ay, diyak ka sa pulang ti suhol manaw. Lakay kan, agbalbaliw ka kuman, ken panunutom kuman ni ipag. Di mo urayan na maamuan na ti aramidam, sakbay nga agbalbaliw ka, ta, amagad no dakdakais ti mapasama. Kanayon ka amarabyan na sumangsangpay Sibirina, apay, papapanam. Napana mo nakidate ananang, apay dakas. Apay, adda na yan ubyo. Kada na, bayan nyo, tayam amukto kada kayo. Apay, ngaya kurang to'y kwartak na intad mo, Isidro. Ay, pasensya kan Elizabeth. Inikak ngamin jay kaanakak, ta blackmail nakmat. No, jak kano ikan iti kwarta, ipulong nata iti asawak. But nga nakalaang, mamati ka mo tadagos. Pamutbuteng naladay jay, tapno makadawat iti kwarta ken ka. Inton maminsan, di mo nikan. Imposible ang maiturid na tagipulong day jay. Mabuteng matlaan. Wan mat ka di Di nakmat siguro isagmak jay kaanakak. Iso nga rod ako nakapamutbuteng na laang dayjay. Rupat kwartamot gayam dayjay abapai. Apay nga imutan dakmatan Uncle. Agipulong akno kasta. Talaga nga awan na bati a kwarta kaanakan. Maawatan na kuma. Intudyo amin iti dayjay nga Elizabeth. Ay, naglaingan dayjay babae. Tayo sutagnumnumar iti pensyon nyo. Ipulong kong tupay ka ni ante. Tangiwat mo. Ang mga numanggag na ka ni ante. Ay, may mayat numanggag na ante. Tap numamuan na tagpaisaw. Ayan na ante, kaya't ko makasarita. Dagiti awanan bain. Kunak tupay kat. Di pay lang agparparik na kanyak nga damanan madingar aramidon ti ulitag mo si Birina. Nabayagan anubya na day ante.
Ubing kan napintas. Napintas dito iladawan ng napimpintas manon iti personal. Dagiti awanan bain. Relax langan te. Tay kariyo Di kay mapmapan ijirang Taiwan. Pangaasiyo. Wine, di ka madanagan. Tadya akong ulitan na nga naramid ko. Basta ti kayat ko mapasama kita kat matiliwak ko maidadwa. Amok tayo yung daan ti. Kuyugan kayon tao. Bye-bye, love. Agsina ta dito yan. Agpasuko na kun itikabsat ko. Sige nga, Rod, love. Ingat kawan. Aganad kamot, love. Awanan kayo iti bain. Piling, apay nga ka dito. Si Kamat na babae. Piling, agawitan. Di ka agiskandalo dito. Pusta! Kas jeti rumbang katakwada. Ti ko na siguro ni Uncle Jack maitur dagi pulong kanante. Ay, saus. Kaanaimbag no saan daan nagkinabel, idi natiliwan na ida. Nagkinabil da Binijok nga ron, nanang. Anya? Ay, madanaganak. Abangan no anya ti aramidon ni Antim abinay ng anak ko. Amangan numapan manon ijay rangtay. Saan, nanang? Nagkarimot adinan aramidon ti kasjay. Ipabalod na kumaki din ang kala, tapno dagong gunana. Apay ngay pabalod nak bakit? Pakawanan nak ka din Promise, sana na maulit na jay. Kari ka akari. Ngam awan matungtong pala makarim. Isala ding itag. Ikang kapaylay ti pagnakmam. Barang agnakam kan mapadasam ti mabalo di sidraw. Bining bakit? Pakawanan nak ka din Suray. Jakon ulitin na jay. Pasensya sweetheart. Awan pala ti pagkaanta iti restaurant, awan kwarta. Wen, awan problema. Unay ka to'y sweetheart ko na yan. Sayang lang nakabalod na di pagdaw-dawatan iti kwartam. Basol na, tainimutan nakmad ngamin. Kan tapno sardangan nan ti pananggulgulib na iti asawa na. Laklakayan lang arudan, agchichiks pa ilang. Jay kabit na ati na ibabain, tanay pungot-pungot. Kastaya? Kas jeti rumbang ka dagiti kabita kas kan kwa na. Igas iti kagimungan dagiti aklasi ti babae. Ha! Day tagaya mababae, ti ibusang mi ti uras mauruday. Ha? Sino de tabakat, Rudy? Kwa? Asawa ka? Karanggan diyang ka, babae! Bakit ka rin kinabalan naknain tumba? Boses kan langak lang, tibakay! Yang tipigsak kat uping pay! Ruguban ka man lang, tulungan ak, Rudy! Di mo tulungan da ito'y babae, Rudy! Lumaban ka si Berina. Kabaalam da ita. Sauro, bunagam tuman jay simento ijay sagut ti balay. Ipan mo ijay likaw. Uwan tatang. Ingkan tuman isilpo ijay hos ijay garden ka. Tapno masibugan ti mulak. Uwan tatang. Kaningkan tu pa'y magala iti rabongan niya. Tamakasit si Daan. Bangalaak nga tatang. Ne, kating kaagbiro ka. Nagado ijay baker. Kadwang tapno adda reserba. Nawatam? Uwan tatang. Tatagardo. Oh. Apay, anya ti sang-sangitam nga imay dito'y balay isa balasan ka. Katne, rabrabe Ninang ko, itaray tayo kumain sa hospital. Awan matimayat nga mang tulong kanya na takas ano kat nagadumat nga mente kalaban na idisan pa nga ang sakit. Ay, nagrigat gayam ti awan gayam na. Awan mang tulong ka, no agkasapulan ka iti tulong. Isong aron nga da kayo ti inasit kak, tata.
Naminsan sa lang nga nag-apa kayo idi kaninang ko niya. Ay wag. Ay ngam nalipat akong dayjay. Ay ngam, haguray ka. Di mat inatrasan ng dagiti doktor ni Nanang Mau. Uwan tata, pinag-awid na kami idin, tako na da nga awan ng tinam na mapay ni inang ko nga agbyag. Agpilit mat nga itaray ko kanoy di hospital. Ay, kastaya. Sige pagbigyan tayo ni Nanang Mau. Mabait lang arod, tawagak ti manugang ko. Taisaw ti mangitaray kin ni Nanang Mau. Sauro, lakay, agriin ka man. Sauro. Apay ayabagay. Imawag ni tatang. Ing kapagandaran di tricycle, itaray mo kano ni inang ni isa isi ospital. Anya? Alan darasam ta emergency. Mabait lang arod, tagsukatak. Manong Sauro, agyaman nakititulong yo Awan anyaman na ading isang. Kat anyangay. Mabalin ko kading agawin. Mabit lang manong tarumwarak man pay. Pakibantay mo kumapay lang na inang ko ito ka man na. Inakpay gatangan di pagpagatang ti doktor nga agas na. Mabitak mat kay dilang si putam ataba ka ang sungab manan. Ibagam nga orayan na kanya manong Sauro. Sige nakon. Awanin ti aramidan mi kan kanana. Iso ang mabalin yung ti agawid no kayat yun. Naagasa na kaon. Agkararag kayo laangan nana. Taawan imposible iti apo. Inaramid mi ngamin aminan akabaalan mi. Mataya ka din talaga, doktora. Mano atawan ti tahaning tibiyag ka. Mano, doktora. Hello? Okay, coming. Excuse me, nana. Kasapulandak iji emergency room. Panawan kayo, pay. Ay, doktora, mabit lang. Doktora. Baybayaan yun, inang. Dagulit kayo mat nga. Paulit-ulit mat tidamdamagan nyo kanya doktora. Iyak pa'y kaya't imatay isa. Iba kami siya doktor ko. Tapatid dugan na pa'y tibiyag ko. Sumagmamano kanulangan nga bulan ti panagbiag yu ito lubong. Anya ka matyan. Imbes nga ilimad mo kumamat na ita kanya. Iparupang pa'y mat kanya kamataya ko ni Timabit. Ay, at-anda nga kapsutak itikas na nga ibang ayak pa dyan na ita. Abutak pa iti sa nga pulo at awa. Ay, aklunan tayo kadintigasat yun, nanang. Basta kayat ko pa'y dagbihan. Yak pa'y kayat timatay. Iawit kayo kanon. Mantiyak. Dito yak lang ospital. Agpagasat pa'y agawid ak tulaan no na imbaga kaon. Saan kayo nga ron ka nung ag-imbagan tanakaron ti sakit yo? Awanan tinamnama. Ada! Basta agbiagak pa'y! Agbiagak pa'y! No kasta. Inyawid damit lang ti ina ni isang gardaw. Wan bakay, kasta ti imbaga jay manugang ta. Di nakano kaya ti agawid. Gam pinilit ni isang. Kaya't nakano ngamen ti magasan. Kasi mga roda. Namnamaan na pima na magasan pa'y. Saan mat nga rod ang maagasan na tadakkel ka nun tay bukol iti barana. Maudi ka nun nga stage na jay. Ay, kasi mga roda. Wan, iso nga inaktumad mang tad iti uray basikla at tulong. Tanay, awan mat mang tultulong kadakwada. Kasano ka nagaduma nga minti ka padaya bakit idi sampay ngagsakit. Man nakiapa mga minni di dayjay. Wan, ngam lipatin kuman di napalabas.
Tamasakit kat nga ruda. Siya tupay. Inapanak iti dayjay. Ay nga binaybay akon. Tulungak lata. Tabareng maalay-ayan basik tirikrik naan na. Kaasiman. Itaray na kayo ospital. Darasam, siyak pa'y kayat di mata. Awan kaduak nga mangitaray kada kayo di hospital, nanang. Rabin, awan matmayat nga mang tulong kada kayo. No talaga nga ipan yun nakatitulok yun, ah? Pangasi yun, nanang. Siyak pa'y kayat di mata. Itaray na kayo ospital. Wanaw. Kaya't mau tasikan tutiyo mo ng alalyak no mataya ka. Ay, sana inang. Ay, anya matan. Sige, mabait lang nga tawagak ni Tata Gardo. Taiso lang matimang tultulong kadya tayo. Oh, tatang, da kayo matgayam. Sumra kayo Ay sanay. Pagandaro mo ti tricycle mo. Tada itaray tayo sa ospital. Ha? Sino, tatang? Diyan ni isang. Manan? Alan, tamangan no anya ti mapasama ken ko na. Ibagak at tricycle mo ti aramatan tayo. Iso adarasaw. At dayta, naitaray na ka manan dito'y ospital kaka. Kumusta ti Riknam? Mayat manan. Sumarantak, nodak dito'y ospital. Ha? Naimbag ako ang kakakarto. No puminsan, ang tagay kanto. Aniya? Kasta ni inang ko, tata. Napigsa ti pakinakam na nga ag-imbag pa'y. Ngam talaga nga nakapsutan. Intanto agviyo kay gardaw. Ilibre kantaw. Basta agimbagak. Agitibol kanto iti chicks. Ala. Agpaimbag ka nga rod. Tano na imbag kaan. Agpartita ito iti kalday. Pumisaak. Iti kasta ngay bagbagam kakakardaw. Nga, mabalin yung ti agawin. Tawan mo ti aramidan mi kada kayo. Dumakla ang tibilyo dito ospital. No, agigyan kayo dito Wen doktora, nayimpake kong dagiti kagawaan mi. Agawit kami. Sobre na ospital isang. Itulok yung aminan na, nanang. Tapno makaina na kayo. Itaray na Pagawitan da tayon tumadlaan dyan, doktor. No ipilit yung timapanijay. Agpiagak pa. Yung taymilin ko kan kayo sa Inang! Nanang! Nanang ko! Rest in peace! Ipatpatag ka, unay. Nasakit ti papatay mo nga may mayatan ti kasta tapno angkan nga agregat. Wanang kuliplipatan ti bilin mo, nanang! Intay makilamay, nanang. Tawan sa kano ti manglamlamay iti ina ni isang. Nila kano isang ti manglamlamay kan kuana. Ay kuwan na, kaasimot. Intaan di nga yun ni isang. Wen, nanang. Nagrigat gayam ti matay nga adu ti kaapanaan niya. Awan gayam ti mangtanaw iti bangkay mo, nusikan ti matay. Nagpasulisita kiti amuloy. Daytoy tinasulisit isang. Alam mo, tanaimbag lang ay gatang mo iti masapsapol iti pannakalama iti inam. Agyamanak, tatagardo. Nakasingsing pat ka nga talaga, managtulong ka nga lakay.
Kanada pa iti insang pwed may akap kape. Asukar, gatas, kantin tinapay. Naimbag lang ay pasangom kadagiti umay makilamay. Kat, nay, ato matla dagiti umay makilamlamay. Kuwa, kasi na adamat duwa nga si Marong Kartadtay. 2 minutes da lang. May dalang tinanawan ni Nanang. Kalpasan na kat pimanaw dan. Ultimo dagiti kakabagyan mekat kagurada ngamin ni Nanang ko. Anya? Ay ked, anya ti planaw. Kaanaw ti panangipunpun tayo iti inam. Urayan tayo pa dagiti dado mga kakabagyan may iti sabali nga lugar. Nawan nga talagan kat ipumpun tayo na tata. Gardao, kita ti bangkay. Apay nga yakas la medyo na ipasikig. Wan, takas takano ti imbilin na ni isang nga anak na. Aniya? Kasta kano ti bilin na sakbay amatay. Di na kaya ti maipadata. Aniya? Tapay kanungay? Di na kano kaya't asangwan dagiti kalaban na amang tanaw iti bangkay na. Adayamat kasta, natay nga rodan. Basta, baybayan tayo na. Mabuteng med ngamin ni isang amang tubngar iti bilin ti inana, tamangan kanuno alalyaan na. Aniya? Tatagardo, ipumpun tayo ni Nanang ko. Ay kituan Ano san tayo na? Ano san yun kinemang sauro ang abag katantilongon? Awan mat nga menti sa bali nga maayaban. Awan mat mayat nga makitinulong nga mang bagkat. Sige, awan problema dita. Mabait lang araw, tayabak ti manugang kao. Alasauro, pag tinulungan ta abagkatan tilungaon. Tanay, awan bayat amang bagkat takagura dati natay. Unay mat dagita atat taon. Uray kasano ko matigura da itinatay. Tumulong da kumamat Alagid din, agunay kan. Kabailan ta, tanakotong tinatay. Sige nga Rod. May isa, 2, 3. Ay na, nadagsang matgayam. Wan nga Rod, nagdagsang tatang. Ay na, balance akong sauro. Ay na, natindag mo tilungon ng tatang. Ay, napakbunti bangkay. Huwag nga raw. Nay, alyan ko yun, Nay. Ala, napakbumata na Nanang ko. Ako pumun ati inang ni isang. Tay sublimiti balay na sauro. Anyamot ngamin ti kastoy. Awan pa'y tumulong mat. Alakit din, sauro. Aramid mo ti magpagak. Takaasibay tanapaklab itinaga. Anyamotan? Anya pa'y lat kukuam, sauro. Agunay ka na. Wan, tatang! Ay, naimbag ta dato'y lugan nga nabulod yu, tatagardo. Wan gayem ko takin lugan. Imbag ta mo ni Manong Sauro gayang dag-drive. Wala tayo surok ngagmaneho. Ay na, maitabon ka na nang. Sabay ako matawa ng ti pakataktakan ti tabon mo. Ay sus! Naplat magtiluganan. Kahit ada extra apilid. Awan tatang. Ay, manaktak mat nga, mataktak tayo manan nga rod, Di ka matanagan ni isang, tadapay remedyo. Siyak ti makamo. Sauro, bumaba ka dita. Tamagmag na tayo. Bagkatan tayo manan tilungon ni Inangkon? Nadagsain, amangan numapakbumanan. Kat anya nga ron ngay, ibati tayo ni Nanang ko itaw. Sauro, ubaam ti bangkay. Anya kayo mutan tatang. Aglablabos kayo.
Saan ang gapo anasing putak kada kayo? Apas pasurutak kada kayo? Kat ipaaramid yung mat amin kanya kaw. Nga uray saan mat arumrumban. Ha! Da kayo ti mga ramid no kayo tiyaw. Grabe kayo mat akatugangan. Tagtagibas si tindak unay amanugang yaw. Saan mat akasta Saan mat arumbang dagita ngay paparamid yaw. Apay ngay akasta kayaw. Soro. Hindi ta kayon. Makamu kayo dinan. Aglablabos kayong tatang. Ha! Ala ka. Nagpasugnod sana talaga ni Sauraw. Saan ka nun na nagawawi DJ Balayda? Kahit awan mo timadi nga inaramid ko? Awan nga. Apay, ti kanayo na panangibabaon mo kan kuana. Nasayaan nga ron ti kasjay. Ha? Awan lagot, ibaon mo. Gaputan na singpot, abuswam mo ton, ti kinasingpot na. Kit, pasensya. Anya ngay, tao ak matlaang ngagbitaw. Ingkasukunan, tayaywam. Saan nga minanasaya at tararamidam? Sana gaputan na singpot di tao, katabuswam matabaon-baonanan. At damot rik na masakitan, kan mapunwan, lakay. Tatang, yamamok tinobyak ni Christine. Naimbang nga orasyo, tata. Ay, kastamay, balasang ka. Kaano pa yan nagayan ayat kayaw? Nabayagan na tatang, hindi pa na napanatawin. Aya, sa ito na ayam amum kanyak to'y nobyam anak kaw. Ay, mabayin pa'y ngamin ngagpakita ni Christine kada kayo tatang. Saan pa'y nakasagana idi? Gamita, mabalinain. Mabayin ka no ngamin kada kayo tatang. Yes, taya. Ay na, awan tirong mga pagbainam balasang kaw ta nanumo kami laeng. Oray matda kami, tata. Nanumo kami lang. Napubre kami. Ay kat agpapada tayo balasang kaw. Isuadi ka agbabain. Irwam maun ti bagim di ti balay. Kahit kanaw ti planom apanangi kasari ti nobyam rikaw. Jakpayam mo tatang. Kan jakpay sigurado no ikasar ko ano saan. Nay, apay ngay. Kat madlaw mat na nasingpot ni Christine. Nagagat pay. Nalaing pay gayam ng aglutaw. No ugali, awan makunakan ko na. Talaga nasingpot kan nagagat tatang. Iso na lang saan na napintas tatang? Anya, ay nagloko kan. Inaram mo pa lang araw no kasta ti ibagbagam. Nagpintas to pa dinagan na Christine. Dinagan na lang Kinapuno na siyak ti agmadmadi amang yam amo kada kayo na mabainak. Apay, ibain mo di nobyam? Apay nga ron nga inaram mo no kastamot lagayam. Saan kumot nga inaram ka tatang? Anya? Kasano nga ron anaadan kayo ti relasyon no di mo inaram? Isaw, tinangaram kan ka, kasta. Kwa? Kasla kastan sa tatang. Nabartek kami nga minidi kat nailawaan kami. Ang ti malagip ko. Kasla sinulisog nak idi nabartek kami. Kasinsin ngamin ti barkadak. Isa nagsasango kami idi anaginom. Anya? So nga alanganan nakpay kan kwa na tatang. Jakpay sure no ikasar ko ano saan. Ay no kastamat lang alanganin ka. Nasaysaya at no agsina kayaw. Narigat mo't mangnamnamay ti awan. Kan amangan no masikugan. Kasi mait. Kasla maikawa akmat no sinaakon tatang. Taadamat na nagkaduan may. Sa bagay, nalakala nga ayatem ni Christine ta nagagayt kan nasingpayt. Masursurom to nga ayaten Kabagays, nagapuak ije palayo. At damot babae anadanon ko ijay. Nubya ka nun ni Rico. Ay wain kabagays. Nang isang part iti asawaan na. Ang dinapaymot kayat nga ikasar. Anya, apay kanungay. Inyawid na nga ron.
Alangan nga agdenadan adi da pa'y nagkasar. Jakman amaw iti dadya ka anakam kabagays. Saan kanupay nga min asyur? Saan asyur nga? Saan asyur ano, labna, wano saan? Taga po kanulang iti arak, isa nagkinaawatan da. Anya, nadlaw ko ang nagagat. Tagdaldalos ijay balayo itay, kan naglabapay. Ay, wain, talaga nagagat da jay, kan nasingpait. Swerte ni Rico, ano da jay asawa na? Nalaing pa'y kat ngagluto Ay na, di na pa'y laikasar. Anya pa'y lati sa pulon na itiday jay ngay. Jakman na mo itiday jay Rico. Alanganin ka na, saan anapintas tinubya na? Ay na, anwam tanapintas no sadot mat kentang set. Ugali ti numero 1 akitaan na, saan arupa? Ibagam tuman na itakin kwa na kabagays, bareng sikat ti denggen na. Nakaamwamat iti day di anubiang pare. Ha? Kwa pare, kasinsin ti may sa abarkanak. Nakaskas daw lang, pare. Naimbag man tak kinayat mo day jay. Katsigod mo't apang beauty queen ter armam. Nagpipintas amin nga ex mo. Ha? Pangasim pare, di nakantyawan. Tamang ano pumulot tila payag ko, kat anyapay tim aramid ko ken ka. Saan mo't pare? Ibagpagak lang mo't. Agpungtot ka man na dagos. Ala, panawan nak dito yun, nawan nasaya at ngay bagam. Papanam, Christine. Inak man isursod dato inangkat ko nga sabwa, Rico. Iso pa iti maganan siya. Anya? Asino ti akin saba? Apay, adan aya am-amom di kilugar may. Adan, ha? Siyak pa'y matik ko na. Nalaingak nga makipula-pul iti tao. Iso nga adon tinamam mo kiti lugar yo. Nga uray di nakinyam-am mo. Siya ko natin nakiamam mo kanya da. Anya? Nay kamutan. Kunak mo't adi ka rumrumwar di tibalay. Apay aya nga paritan nak nga rumwar. Maburing nga rod matituy. Di kan mapanaglakaw. Kababain no makitkita da ka di tarwar. Uray ko maano di daan mo anobya ka. Apay aya kasta ka matriko. Ibain naksamat ka nagiti kakalugaran kan kakabagyam itoy. Tamanipod adda ta itoy kat hanak ngayon niya maamu kanya da. Nada umay ito'y bala kat damdamaganda no asinuak. Ngam ibagbagam laang tinagan ko. Hamumot ibaga nga nubianak. Ha? Ay na, maamuan dan tumot lang Basta di ka rumwar. Basit matlat maganan siyam dita. Di kan agisorsor itila ko masaba. Agtalinad ka lang niti balay. Bayam asyak ti agtrabaho. Kano ngay nga ikasar mo tinubyam, Rico? Diyak payamonte. Ikasar mo kit din, tanay. Agdenden na kayon. Sagot ko ti may sa ababoy no agkasar kayon. Ha? Saan kami pa yan nakasagana, ante? Amuan mi pa yan ay mbag ti ugali ti tunggal may sa. Ay nari ikaw, no siyak. Makunak anagasat ka kin ni Christine. Tanagagut ken nasingput. Para makita no saan nga agbaliw, ante. Amangan no italaang da ita. Ta siyempre, nabiit kami pailaang. Isa narigat ti agdarasudos nga agkasar, ta narigat ti mailawan. Apay, anyat gagaram. Apay akaslad da kayat mo nga ibaga kabagays. Diyang arod amaw no kasano nga ibagak da itaw. Mabainak nga may. Anya day taaya, ibagam tapno amok. Ada ka di problema. Awan problema, kabagays. Adala kayat kong ay pudnaw. Ang mabainak sa. Mapmapanan ti oras. Ado pa'y ti aramideg kabagays. Ibagamon no anya day ta. Di naktaktakon. Ada ngamin inarem ko abalasang ije ilay. Kat inaklunnak. Iso nga adan nobyak. Ha? Kaya tiyo no mga sawak manan kabagays. Niket sikat ti agdesisyon iti dayta sana da kamay. No anya ti pakaragsakam nga aramideng, suportaran da ka.
Nakaamamwam iti day ta babae ngay. Sigaw dawit tres iti inuman. Ngam iti inaklonak, imbagak nga gikato ni Jay. Nasingput lakit day. Ay, uwan ka ba guys? Nasingput mait, kan napintas. Iso na lang ta, ubing sa unay may dilig kanya. Apay, manot tawon na ay 23 lang ka ba guys? Anya? Ay, kat paliiwam pa'y anaimbaga. No talaga mo't ngay ay atin na ka. Tamangan mo't no ti pensyon mula ang ti almanan nakan ka. Saan mo't kadya kasta ni Alicia ka ba guys? Mariknak mo't nga ay atin nak. Ala no siya kawan problema, tabalo ka mo't. Kan kasapulam mo't ti kadkadwa. Iso ang maawatan ka ba guys? O anya, ready kan, Alicia? Agawid ta ni Jabalay, yamam mo kay ti anak ka. Kwan, kaya't nakngataparakan ka, Fidel? Ay, katuan Awan mo't maramidan na, no, kaya't kumanan ti mga sawa. Kan yamam mo kamot lang kadagiti kakabagyak. Nasisingpot matla ka di dagiti kakabagyam, Fidel? Wana, nasisingpot ti pulime. Iso nga awan rumba nga pagdanaga, Malaysia. O anya, sumurot ka kanya? Wanan Fidel, sikat ti makaam mo. Nagpintas mo't ang tinsang putyo ang nobya yo, tatang. Kasano ang napasumpat yun na dyan? Kan madlaw nga ubing pay. Minor di edad samot, tatang. Nay, saan mo't Si kamot. 23 nan. Aya, kaubingan na pala ti kasta atawon, tatang. Ang kasano akinayat na kayo dayjay? Saan nga amin nga ubing kan napintas, kat guwapo kan ubing ti kayat da. Dapat lata dagitay lalakay ti type da, kat maysa ni Alicia kadagita. Wen angam. Ore, saan kayo na mga asawa talakay kayon? Apay, di mo kayat ang mga sawa akmaran, anak ka. Kasapulak mo tikad kadwa, tanay, lakaya kaon. Oh, naimbaga, no saan na kayo alukon na dyan? Ang mga no pagsangitan na kayo lang. Saan? Dakkel, ti panagtalag ka o kanya Alicia. Ti naktulok ko na dyan, tada nagkinarian may. Ni patay lang, ti mamagsina ka na kami. Kababain. Uray ko maano, bakit ti asawaan niyo? Saan mo? Kasla apo ko yung tinobya yo. Di kayo mabain. Sigurado nga na masao ti tao ka na kayo. Uray anyat ibagbagadan Tinapatag, agin inayat kami kanya Alicia. Planok nga rodan nga ikalaysa. Anya? Anya kayo matandatang. Diyak pala nagkasar, agkasar kayo manan. Pauna undak pa yung Ay kat anyat kukuam ngay. Ikasar mong aminan a Genobia. Sige, pagbigyan ka anak ka. Paunain ka nga agkasar. Basta di mo ibaybayag tanay. Kaya't mintag simpay tinobya. Ay, awan! Inatiw na kan ni tatang mo, ikaw. Napimpintas ka ubing nga dayo Genobia nang Genobiam. Ha? Ay, alisto ka ni tatang mo ngamsikan. Nalalayang sa mga garam ngamsika. Agtar na kayo manmat, nana. Nagsasaw kayo. Kunamot lang napadas yun tinakinobyo. Awan nga minti mailawan nga agaram kada kayo. Takasano, dahi talag sipsipot itipadayo at tao tiyar aramidon nyo. Madama na boyfriend ko hindi angam sininaak ta nagsadumot. Orag bakbakat aklat na balasang ano kas jay ti masawak. Intarayan da kakit di samot Agad kano nga ti kasarmaw. Di mo ko nangaunaan nakapay ni tatang mo nga kasar. Awan bibiyang nyo. Talaga abilibak ka ni tatang mo. Nagpintas jay jiip na. Adayo mga itarayan na jay nubiam. Ay awan, nalalibtak gayam ni Fidel ngam si Kare ikaw.
Masurunak iti dadya bakit dalya. Nalaingag kantyaw kat nabakitan mo't lang aro da balasang. Nasakit nga min tinakam dayjekan ka. Tasabali tinaro mo. Ha? Kursunada na ka nga min dayjay pare. Anya? Ay, oray pa nga ta isuntag may sa babae di tilubong. Jak tututupan. Bakbakitan. Adayaw ngay naunang siyak. Kung didilaw na alas kano tinobyak, ngam na alas mo't nga adayaw. Ngam adamat punto na itimbaganakan kasi ka. Agpaisumat ana alibtak ni tatang mo ngam si ka. Nagpintas namin dyan nobya na. Kaubingan na pa gyam. Ay, saka mo. Armam kit din ni Dalya. Tagpada kayo iti ugalay. Di ka di mapikpikun pare. Tagpaisumat ti bagbaga. Kan saan la ada kami kinidalya ti mga ibagbagay ti dayta. Adu kami, pare. Nagpintas at talaga dinobya ni tatang. Nakashort pant man ang naging indayon edi po unti mangga ni tarubayan. Nagtayag a babae. Nagswertimot ni tatangan. Ta nakajakpat iti kasta kapintas. Reko, mahal. Anyat kit-kitam ita. Itay pala nga da kit-kitam dita. Awan. Panawan nak dito eh. Kan dinakman awag-awagan iti mahal, Christine. Para lang ka nang iti babak nang dayta. Bak nang taaya kat saan mo? Nireko mat. Igaraw naman ang tikina kay Gina. Panawan nakit di dito yun. Makauma akit kita ang tarupam. Ha? Good morning, Lakay. Nakaluto ako niti pamigatan tayo. Ay, naagsinatan, Christine. Ha? Ala, kariring mo pa ilangam kasta ti ibagbagam. Wano, maditiriing mo. Adan samat madingan ay tagtagainap mo. Awan, nabayagan na kayat kung ay bagaday takin ka. Saan ako na naragsak iti danam? Apay ngay, punak man no ay ayatan nak. Isungarun ngay na awid nak itoy. Kuna mga agkasartan to. Kunak lang dayta. Anya nga minti basol ko kanyam. No adaman nagbasulak nga adya ka mo, pakawanan na kuma. Awan basol mo. Basta na amiris ko, asaan gaya masikat type ko nga agbali na partner iti agnanayon. Isung agsinatan. Iturod kan iji balayaw. Ala, agimpaki kan, Christine. Anya ka din dahi tangar aramidem, rikaw. Apaya basta sinaamlatan di tao nga awan mo't basol na ken ka. Jak nga rod ay ayatunan. Nag-expirean ti panagayat ko kenkwana. Ken jak inayat iti husto tatang. Kagud wala nga panagayat ni nariknak iti kenkwana. 1/4 sapay kit di. Ay, inyaw awin mo pala nga rod ni Christine. No kastamot lagayam ti aramidem. Pinangnamnamam iti awan. Basol yo Nagisangpet kay pala ngamin iti babae. Ket adayo nga ubing kan napimpintas ngam ni Christine. Kakasiak akan kantyawan da. Ibagbagada anaalimtak kayo ngam siyak. Tanapimpintas ka no nga dayo ginobya yo ngam ginobyak. Insulto mo't day ta para kanyak Ay, jakamuken ka. Sana panunot tinanakman ti kasta. Basta itunog kon nga agawid ni Christine. Nauma akon kenkwana. Ay, sinayang na day di anubyan na. Naggagat pa'y mo't nga rod. Wan nga rod Ket no isaw ti para luto may iji balay. Awanan at aglutaw ta pinagawid na matang. Apay Genobiam ngay, saan nga agluto aya? Basit lati amo na alutuain ka ba guys? Saan nga minanayruam agluto-lutaw? Nagagat matlaang agdalaos ka naglaba. Naimbag anos asikaswan na ka. Wan mait ka ba guys? Pasaray itimplanak mo't iti kapikno kwa Paliiwam na imbag tanusadot matlaang sinaamlaangun. Ay, saan ka ba guys? Nagagait ni Alicia. Kunak nga raw tulagan tayo kumanti kasarmay. Kat adakan ka dayta kabagis. No disidido kan amang ikasar itinubyam. Makaamu ka kabagis.
Adula amin na kasar-kasar. Saan na masapul day tatang? Ha? Rico, kaanakan, saan tayo ama itid ti pagragsakan ti amam? Iso abaybay-an tayo iti kayat na nga aramidin. Kan may mayat matlaang no agkasarda, ngam ti agnanayon nga agdennada, ngam saan damot ang nagkalaysa. Di kay mabain aya tatang. Nagubing ti asawaan nyo. Awan mo't problema iti dayta anak kaw. Di yukit di sinaan. Amang ano jay pensyon nyo la ti almanin na. Imposible akayatan na kayo ti ubing kan napintas. No sana gapoy ti kwarta. Ay kat makamuka ano niya ti panunutam. Basta siyak. Desidido akaw na mangikasar kan ni Alicia. Isa tulagan tayo ti kasar may. Adapay mo't sadsadot na. Di payagluto. Manganlat pagalistuan na. Agid idalat kukuan na. Nay, kita akabagays, di mo panuynuyan jay nubyam. Isurom nga agtrabaho iti unag ti balay, tapno saan nga agruam. Imbes nga da katulungam, amangan no si kapay lati mga sikaso kankwana. Saan may kabagays? Aglutluto mat ni Alicia. Saan lang kami na makitkita ni Ricaw no aglutaw? Fidel, bumangon kan taing-tairwaran tay pensyon mo. Kuyugin ka. Ni, anyat mapaspasamak ka. Marigata na ngagangs. Itaray na kayo hospital. Ala, mabit lang nga ron. Ayabak dyan mo. Ay nakabagis ko ay apay ngayon pan mo batan. Naatake ni tatang iti sakit na iti puso ante. Saan na si Mambo ti biyag na iti ospital? Kasanan nga iti kasarot na Fidel. Imbati nakmatan. Fidel! Itatanay tabunan ni tatang. Di ka pala pumampanaw, Alicia. Tapalpasan pa iti 40 days na. Uwan manong Rico, talaga akas ti aramida. Tauray kas-kasano, inayat kumatday di tatang mo. Ala, awatan tayo ti amin. Talaga siguro, asaan na kayo tinaikari para iti tunggal maysa? Uwan siguro, manong Rico. Ala, mabit lang wan, tayo nakagluto iti pangrabyanta. Aginanaka lang, Alicia. Ante, di mo't adamulayo ang mais. Nagbungan? Gumatangak man ante. Ilutok man, takanan mi kan ni Alicia. Paborito na ngamin ti mais ka. Nukasta, saan pa'y anagawid ni Alicia ije lugar da? At dapay la ije balayaw. Wen ante, talupasin na pa iti 40 days ni tatang sa agawid. Ha, kasta aya. Di dudwa kayo ije balayaw. Katuwa na ante. Ante, tangay na tayo ni tatang. Kat single manan ni Alicia. Mabalin mat siguro nga arma kanya. Anya, ay nagloko kan. Armam ti ex ni tatang mo. Kat awan mat dakas na. Ta single mat manan. Uray pay, respeto kumamat iti pimusayon nga amam. Apay, awan sabalin nga armam. Ni Alicia nga rod ti korsonada kantay. Idi pala akras ko. Ngam nobya kat nga rod day di tatang. At least ita single manan. Mabalin kon nga arman. Angam di kay madanagan. Ta jak pala arman ita. Palpasag pa iti 40 days day di tatang. Tapno awan makun kunayaw. Armag to kalpasan ti 40 days. Anya? Agawid akon manong Rico. Tanalpas matan ti 40 days ni tatang mo. Itulod ka nga agawid, Alicia? Ay, saanan? Taadamang sabat kanyak, manong. Mabalin ka nga ibatim ti kompleto nga address ti balayo. Ta sumarong karakto, ading Alicia. Mangyegak to iti mais. Ken daddo mapay anat natin ken prutas. Ay, katun Sige, taitad ko ti address ko, manong Rico. Saan nga amo niya Alicia asarong karak ita? Ay, makla at lakit ti dayjay. Sapay ko tamadanon ko dito balayda.
Awan mo't mangilukat. Agtuktukak pa'y. Ha? Manong Rico? Naimbag nga oras mo, ading Alicia. Prutas kan natnateng para kan ka, ading. Ala, nagbanog ka pa'y laang. Ala, sumrag ka. Ha? Ala, adumat gayam ti bisitam di taunag Alicia. Kababain sa ti umunag. Madama nga mintipan nakatulag ti kasarmi iti nobyok, Manong. Tadim manundan. Ha? Adan nobyom, Alicia? Wen Manong, ala, umaykan, tamakidengag ka itipan nakatulag ti kasarmi. Akwa, saanan? Ibatik lang na iti prutas kan natin, ta pumanawak mo't lang. Agawid ako nading. Nana prima, na kayo magayam ti masabat ka. Papanan niyo na. Nakamot na kanyak si ka. Manang ko namat Feeling ubing kamat. Pasensya kayo, Nana. Katawunan niyo mo't kami ni Nanang ka. So, Nana, kunak ka na kayo, Ubingak ngam ni Nanang mau. Nagkuna akatawunak dya inam. Ha? No kayat mau, agpin nakita kami kaninanang mo iti birth certificate. Takita no asino ti bakbaket kada kami. Ha? Ay, pasensya kayo marudan. Damok akat senior citizen kayo mutan akas kaninanang ka. Ay, iso lang ti senior citizen. Di nakiramraman dita. Tano siya, ubingak pa'y. Iso amanang kunam kanya. Manang. Kabages. Apay, di ka makimiting ita. Di ka pa'y nakasukat. Ingtan Meeting tay? Meeting ti senior citizen Nagkuna senior citizen ak. Awan pa'y 60 iramraman nakit din dita. Da kayo lang tag-meeting manong. Ubingak pa'y. Namiramraman dakit di dita senior citizen ditan. Kaya't mau akitaan ti birth certificate ko manong. Ha? Addan ayat ay birth certificate mo kabages? Addan Kitaam taw tapno mamati ka sa anak pa senior citizen. Adayaw nga inauna ka ngem siya. Kitnudwala atawan tinanguna akin ka, prima. Pugpug tulaang day tamanong. Basta adayaw nga inauna ka ngem siya. Ay na, Uncle. Kaano nagpalit registration ni Nanang? Wen, amok dayta. Ngumjak amo, binaliwan na gayam, titawin na. Ay na, pinaubing na tawin na, Uncle. Kinisayan na, titawin na. Anyan? Ay na, jak amo man, Uncle. Agpapaubing kami ni Nanang. At dapay siguro balak na. Balak na nga? Balak na makiasawa pa'y Kaapay akas ditar aramidan na. Pati bado na, bado ti ubing. Asas. Di mat ngarot may bagay kan kwa na. Tamadlawan dagiti kurarot akudil na. Ay, na, prema. Ag-ina na kayon. Itata kayo pala nga agjagjaging. Agkaralabas kayo mat ito isang store kong agjagjaging. Apay, hang kayo nga mabanog. Ubingak pa'y, iso sa anak basta mabanog. Kabailak pa'y ti agsublay ti maminli mamanipod dito, yaging kay Jabalay May. Ay, talaga lang Di kayo man lang tinakita nga senior citizen nga kasta? Ay, kaya't mautay sipat ko kan ka ti birth certificate ko. Ha? Ataw. Ay, Itaam ti tawan ti panakayanak ko. Sa anak pa'y senior citizen. Ay, itugtugot yun data certificate yaw. Wala. Ibulbul sa account. Tapno ada ipakita. No di da mamatay 50 plus ko pa'y laang. Ay, isoya. Manongaron nga ti tawan nyo tadta. 57 ko pa'y laang. Ay, ngam. In fairness, katahan nga madlaw na. Ay, thank you. Manungay ti ang mumatawan ka. Kunak, 60 yun. Anya! Nek, manong, nagudong ka matgayam. Wen kabages. Umay kan, agtugaw ka dito nagtugaw.
Napuno mo nga minan to, Jeff. Sige, Manong. Agtugaw kalatan di tatag sabi tak. Umay ka kay dinagtugaw, prima. Saan nga rudan? Apaya nagdagunlit ka? Si katirumbeng agtugaw, Manong, talaklakayan kan. Naimbag kanyak, ta 57 ko lang. Ngam si kagay, senior citizen kan, nakapsutan, titultulang kan laslasag mau. Handa. Kabalak tiyag sabit. Napigsa ti imak nga agkapat, Manong. Nana prima, nadagsan samot tabagyaw. Higyon, tayo tulod kayo di balayaw. Nana ka manin anana kanya kon, Rude. Ha? Ay, sorry, Manang. Manang gayam. Kabalak day to'y, talagaan. Nagpigsa kayo mo na, Manang? Wen kasano ajak napigsa kat ubingak pay mat ngamen. Kabalak payabag katan ti sanga kaban Aya, talaga nga rod nga ubing kayo pa'y, Manang, ta napigsa kayo pa ya talaga. Wen, Rudy, iso adi naktultulungan. Dagi jay duduogan ng titulungam. Saan asyak? Ubingak pa iti tawon ko 57. No, dala agaram kanyak aklo na kadagosan. Makadakak pa'y siguro iti maysa, unodwa. Nanang, kaya't yung ano ti mga anak iti kasar, damdamagan jay gayim ko nga agkasar inton umay abulan. Da kayo kano ti may nga alaan ng agninang. Ay, sanlin. Ubingak pa'y tapno agninang iti kasar. Ha? Dagitay senior citizen ti alaan dang agninang. Bunyag laang ti anak bayang pa'y lata kasar. Anya? Nanang, mabalinan ang mga anak kayo iti kasar. Apay di ka makawawat aya. Bunyag laang ti anak Jak mangan anak iti kasar ta ubingak pa'y. Iba kami jigayam mau. Taan nakagtulaang ang tibunyag dya ipasngay ng tong anak da. Kabages, si mangput kano tayo anak ti kumari tayo ang naggapo yan, bro. Mangtid kano iti ayuda ka lagi ti senyor akas kada tayo. Para kada kayo Apay, di mo kaya ti ayuda? Sa anak pa'y mata senyor. Kay umay kalata kay supay ti iti datulaw. Ano ti kwarta day jay nga anak ti kumari tayo. Isu nga agipadpadawat iti kwarta day jay. Para kada kayo dayta. Puwera kanyak, Manong. Nanang, adda kadwak asim mangpet. Agmanuak, Nana. Nay, sino to'y kadwam anak kaw? Ni Esther, Nanang. Best friend ko. Apay ang nagdakkel ti bagja gayam mau. Anyat karga jabag na, Len. Bado na, Nanang. Agbakasyon pa'y laang dito'y balay. Apay, awan trabaho na. Padak ngaglaklako iti online, Nanang. Buy and sell iti badbado. Anya? Nagpintas mat. Nagpudaw pa'y. Kasla anak matibak nang. Saan, Nanang? Padamat la amarigrigat ni Esther. Anya nga tati usar na iti rupa na. Naging pisma iya rupa na. Kasla rupa ti ubeng. Nagsilapay kide. Damagan yun to kwa na, Nanang. Ay, Esther, balasang kaw. Apay, anyat usaram di tarupam. Nagpintas nga men. Nagkinis. Awan, Nana. Sabon laeng. Oo, nga ta. Jak pa'y sua balasang kaw. Promise. Sabon laeng, Nana. Kan sunblock. Jak mamati. No di kay mamati ak makamu kayo. Nga magpayso ti bagbagak. Sabon laeng ti us-usarag kan sunblock. Digdigos na kiti agayam. Naggidandaman na nagdigos. Nuapay mat amasapul nga aggidan na nga agdigos Ay, iso agundawayak man ti sumrag dito'y siledadwa. Kita man ti gamit dayjay nga Esther. Imposible nga awan usarin na iti rupa na. Adda ka day.
Di nala siguro kaya't nga ibaga. Dahito ti pagabasit. Lokatak. Mga no adda dito iti sikreto nga usarin na iti rupa na. Kung nagtupay kat. Adda kung nagtumalt. Anya nga ay, di nakita ka o dagito'y gamit na. Ang amnay. Anya nga dagito'y. Tsak maawatan to'y naisurat. Nagatidog lang nga rugdan. Nagrigat payabaliksan. Dagito'y lakit di usarin na iti rupa na. Iso anaging pis ka nagpudaw dya rupa na. Ay sus, nalpas na nagdigos. Rimorda ni Jabanyaw. Ay sus, makita dito yan. Isarak na gusto dito'y bag. Ay, agawa ti rumor dito yan. Le, nanang, anyat kukuin nyo dito'y sila. Kwa. Kwa, jak masapulan tayo walis. Kunaknuad na dito'y. Awan dito'y, nanang. Sige nga rin, tinaksapulan ni balkon. Nanang, agpaili kami kin ni Esther. Tasabdan mi ti customer mi iti online. Sige anak ko. Gumatang kay tumatin iti sidaan, Well, nanang. Mapantan, friend. Nakasukat akon. Well, friend. O, sige nga rod, nanang. Inkamin. Sige. Apay akanayon anak ka long sleeve kasi ka Esther. Apay di ka mapudutan. Sa anak ngamin asanay nga ag-t-shirt kan agsandulaan, nana. Nairwa makiti atidog ti manggas na abado. Winangam nagpudot. Ayos lang, nana. Uray ta na yung pisto'y bado. Rimuar na kiti agkayam. Gundawayak apakibiyangan ti gamit na dyan nga Esther. Kita man ti karga dyan basit abag na. Kabagis, ayun mo. Ay, disturbo mo dahi ta kabagis ko. Anyaman nga tati umay na ibagan aya. Umay matla makimarmari dis dahi ta. Kabagis, umayak man ko na. Ay na, sumrag kalatan! Adaku ko apay aya. Kabagit nila ko ba? Sino dyan napintas asa nga iliyaw? Kayem ni Linday jay. Apay aya. Nagpintas mo tan. Nagkinis de rupa la. Ada usarin na iti rupa na. Iso anak kinis kabagis. Ibagbaga na lang awan. Ngam adda ka day. Anya? Masurunak mo iti day dya babay. Di na ibaga ti usarin na. Tapno agusar mo da tao. Ay nakabagis, bakit kan? Adda pelaganas mo agpapintas mo. Bakit nga ibagbagam mo? Sanak pa'y asenyor, ngam bakit kun namakit din kanya? Anya nga rog nga iti baga? Ubeng? Mala, ubeng no ubeng? Makapabad trip ka mo manong. Dadaulam matyal daw ko. Ay na, pasensyakan. Nasair ba ng tirignam? Nagrabaw arasaw, ti pakasasairam. Hala, agaawid kan. Nawan mayat ngay bagam manong. Tanay, adapay aramida. Nasaya at magtanakapanaw hindi ka bagis ko. Ay, lukatak man kit di na gito'y nakabuti. Medyo nabangsit mo na gito'y. Uray nabangsit. Ito effective. Ay, mangkasayak ka na gito'y. Imbag, taado ti empty bottle apang ikak. Ay, alaag lakuman abo ngam. Ay, makadlaw na. Ay, so kasayak latan. Lin, yam amo mamut kanyak niya napinta sa gayam mo. Kaya't ko amam amo. Ay, allergy na ti lalaki, Rudy. Anya? Imposible Ala na. No kayatin nak, di ikasarkon. Di nakakayat day jay. Addan kayan ayat na. Sayang, kunak na awan pa'y. Addan, iso adikan mang namnama itigayim ko, Rudy.
Ayan daling kintigayim na kabagas. Rimwarda ka di manay. Agdigdigos da. Nagdidanda manay. Wan, apaya. Apay at tunggal umayak. Maira na nga agdigdigos da. Kit pasaray agdidanda bay. Apay aya, kat aggayam da nga raw. Ne, anya dahi ta ipumpunas mo di tarupang kita ba? Pagpapu daw, makigtot kan to. Takas to kan ni Esther ti kapu daw kan kakinis ti rupak. Nakarkaron to nga umubingak, manong. O anya, naprusam ka di amin nun di tabukot ko, Len. Win Esther, agbado ka. Ay na, ay, makaginawak pa yan nakadigos. Nala, agsukat ka matan, tayin tamanan aglako. Len, kita man to'y ropa kan tangad ka. Apay kay akas to'y matan. Ala, apay data. Naglabasit matan nanang. Huwag garod. Naapiktaran sa payan ti matak. Nasakit. Kanay. Limtag to'y tangad ka. Anyat inkabilo di taaya. Tay ikab-kabil na Esther iti rupa na. Anyang ikab-kabil? Katawan mo't ikab-kabil na iti rupa na. Ada! Tay nga'y pagpapudaw na. Dagito'y manday. Ala! Kat no dagito'y pag-agas na iti good-good na dagita. Anya? Good-good? Wala nang. At dagagatil na iti intero abagina. Iso anakabado akanayon iti long sleeves. Tamabain ang makita ti tao. Anya? Apay adi yung bagbaga nga eh. Kat, apay, amuni nga rod ay ang us-usarin nyo dagita. Ay, papanawam nga rodan da dya babae. Makaakar ti good-good. Ibagam tagawidan. Agnaedan dito'y balay ni Esther, nanang. Ay, sana mabalain. Makaakar ti gagatil na. No papanawin nyo ni Esther, sumurot akon kan kuana. Anya? Apay asumurot ka kan kuana? Apay, asino tinapatpatagkan ka? Dayjay nga ang good God, wano siyak nga inam. Napatag kayo adwa kanyak, nanang. Patpatgan kayo, patpatgakmat ni Esther. Apay naka-face mask ka, kit nagpodot ka ba, guys? Masurunak iti dayjay nga Esther. Ginudgod mat gayam, inakaranak. Anya? Inruar ko amin nakagawa na dito'y balay. Masapul apumanawan dito'y balay dayjay babae. Nay, ano kasta? Bado na dagitan nakasako, di tayan tirilaw ya? Wan, manong. Makaakar iti gagatal dayjay babae. Nanang? Nasaya, tada kayon. Inruar kon ti kagawa ni Esther. Pasensya ka, Esther, nga masapol apumanaw ka dito'y balay, ta makaakar ka. Api nga inruar yu tibado ni Esther, nanang. Papanawam nga rudan. Kita ang matinapasamak dito'y rupa kang tangad ko. Nay. No kasta nga rod, itulod kon, ijay lugar da, nanang. Hello, Len. Apay, ayan mo ngay. Kunam nga itulod mo lang ni Esther nga di ka mat nagawidan. Diya ko nagawid, nanang. Dituin balay de Esther, tipag naidan mi. Anya, apay di ka mabutan. Ang mga numaakaran kay tigagatil na. Saan, nanang? Ngamin, ay ayatak ni Esther. Anyat kayat mo asawan? Aging inayat kami kin ni Esther, nanang. Iso nga awan ti uray asino ama magsina kada kami. Anya? Kung lakto mating ka, nga da sa bali adjar dagiti dua ka bages. Apay, di ka dumlaw iti kinasingid da iti tunggal maysa. Ti salod sa, asino ti tumboy kadakwada? Saan mo't amadlaw no asino kadakwada? Ay, manong. Inaklon nilin kanyak. Jay ka anakam tilak yan. Anya? Ay, jak pulos ni namna matikas jay ngay naramid ti anak ko, manong. Kinilaat na ti ka anakam.